Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Sinerissami isiginnaartut Sisimiut arsaattarfianut tikilluaritsi. Ullumikkut ullut unammiffiusut tallimassaat aallartiinnaleqaarput. Siullermik maanna unammisussaapput N-48 Nagdlunguaq Ilulissaneersoq kiisalu GSS Nuumminngaanneersut. Uani unammineq aamma Nagdlunguamut soorunami aamma GSS-imi arlaatigut isumaqarpoq. Aammalu malinnaaviginissaa pissanganarluni. Massakkumut inissisimaffiit atagu takulaariartigit. Aajuna ullut sisamassaanut ippassamut GSS normu seksiuvoq pointeqarani. Eqaluk 54 3 pointeqqasoq normu femiuvoq. Normu fireutut inissisimapput IT-79 unamminerni sisamani seks pointeqqallutik. Nagdlunguaq ippassamut unamminerit pingasut aamma seks pointeqqapput. B-67 aamma unamminerit pingasut syv pointeqqallutik. Kiisalu G-44 unamminerit sisamat 10 pointeqqallutik. Tassa imaappoq ukua klubbit etsimi firemut inissisimasut pissanganartorsiorput suli. Tassa tamarmik taakkua suli finalimut angussinnaapput. Ullumi arsarneq aallaavigalugu qanoq inissinnissaa aalajangiisorujussuussaaq tassa. Aap. Tassa ukua taava ullumikkut unamminerit pingasut tamarmik isumaqarput. Suu. Tassa Nuummiuinnaat B-67 aamma IT-79 uuma unamminerup naammassippata malinnaaffigissavagut. Massakkut Nagdlunguarmiut GSS-ermiullu malinnaavigisussaavarput. Taavalu unammineq kingulleq Eqaluk 54 aamma G-44. G-44 soorunami oqartoqarsinnaavoq immaqa oqajaaraanni finalimut anguteqqasoq, kisianni unnugu aatsaat unamminermi qulakkiissavaat ajugaassagunikku, finalimullu angukkusukkunik naligiinneq unnugu unamminermi naammagalugu. Tassa naligiikkaluarunilluunniit finalimut angutissapput. Kisianni ajorsarunik. Alla holdi apeqqutaalissapput. Ja, alla holdi apeqqutaalissapput. Taavalu Nagdlunguamut ullumikkut B-67-imullu unammineq ilungersornarsinnaavoq, aamma IT-79 oqaloqatigigakkit illit oqaatigaat tassa unamminerit tamarmik sukataarfiginiarlugit. Aammalu nalunngilagut B-67 IT-79-ilu ukiuni kingullerni assut imminnut unammisarput. Suu. Tamarmik imminnut ajorsarfigerusunngillat. Tassa pissanganarsinnaasut ilagaat taakkua nunaqqatitik taamak qinngasaartigisinnaanerat ullumi unammilerunik allaat finale angutinngitsoorlugu. Aap. Taakkununnga immaqa angusaat annertulaatsiarsaq IT-79 ajugaaguni. Aammalu Nagdlunguaq ippassartut arsassaguni periarfissaminik soorlu målit ukua eqqarsaatigalugit ippassaq måli isertinneqartut. Aamma taamatut pajaakanneq eqqissisimanatik, tassami eqqissivallaaratik immaqa unamminissarput pilersaarutigissavaat. Tassa oqaloqatigiillatsiarakkit allannguivallaarnianngillat, malersorniarpaat aamma ajugaalluangaatsiarnissartik, kisianni aamma taamaakkaluartoq arsartunik ilaqalaartunik aamma qasuersertitsiniarput, aqagu unamminissaq eqqarsaatigalugu aalajangiisunngoriataarsinnaammat B-67-imoornissaat. Aap. Tassa GSS-ermiut ukua talerpiata tungitsinni kissasserusaartut oqaloqatigigakkit tassa Aasiammiut inuit 11 GSS-imi arsartuupput. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut Oqaatigeqqaalaassavara tassa SMS-ertoqarsinnaavoq 1717-imut, atu taanna ilitsersuut takulaariartigu. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigitilaasaq qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi. Tassa isiginnaartut ilissi. Maani Sisimiuniikkaluarussiluunniit SMS-eqattaarsinnaavusi suli. Suli SMS-ertuai isummanni amerlanerusariaqarput. Qaa, arsartartorpassuaqarpoq, arsallaqqittorpassuaqarpoq ilaa. Suu. Klubbit tamarmik immikkuullarissumik tamarmik peqarput. Taasereerpit? Uanga taasisinnaanngilanga ajoraluartumik, kisianni taasissagaluaruma taakkua quligiluaarluni ullormik taasisinnaaneri atorluassagaluarpakka. Atit qivialaariarutsigit arsartorineqartussat. Aajuna Nagdlunguaq siulliulluni nuisinneqarpoq. Uani Nagdlunguarmiuni arlaatigut kina illit immikkut maluginiarusuppiuk tamatumuuna unamminermi? Tassa allanngorpallaanngillat taakkua qatanngutigiit aamma eqqaaqqittariaqarpagut Markusilu. Ulluni kingullerni aamma ippassaq pingaartumik Nick Reimer isaatitsingaatsiarpoq aammalu isertitsissutaasinnaasuni tunioraangaatsiarluni, taamaammat holditut aamma pingaartumik suleqatigiinnera taanna isiginiagassaq ilagaat. Aamma uanga una isiginiarusuppara Nagdlunguami normu 6-imi kiatilik Maniitsormioq Søren Kreutzmann. Suu. Assorsuaq uani unammersuarnermi Nagdlunguamut pingaaruteqarluni aamma inissisimavoq. GSS-imi arsartut qiviariarutsigit. Immikkut illit kina maluginiarusussinnaaviuk GSS-imi? Immaqa tassa ataqatigiissaarisussaat tassa anføreriat taavalu tunuani sulisussat. Uani saassutaaritingaatsiarnissaat ilimanarsinnaagami aamma oqaloqatigiillatsiarakku taamatut ilimasoreeramik. Sapinngisamik isertitsinaveersaartinniarsariniarpaat, taamaammat forsvariat isiginiassallugu pissanganartorujussuuvoq suliassatut suliarilluarnerat. Tassa GSS-imi aamma arsartut oqaloqatigigakkit tassa taama oqarput uani unamminermi siukka ataaseq. Suu. Sinneri tamarmik qeqqani illersuinermilu suliaqarusullutik tassa oqaatigivaat. Tassa 4-5-1-imik aallartinniarput. Aap. Tassa Nagdlunguakkut allannguissanngikkunik 4-4-2 formationi taanna atussavaat, assersuut sisamat, qeqqani arsartut sisamat, saavanilu inuit marluk. Soorunalimi aamma målimiittoq. Suu. Tassa ippassaq GSS-ikkut B-67-imut unammigamik uku taasagut qatanngutigiit pingasut Palu, Rini aammalu Kuno. Rini unammigamikku taava målimiittunga Søren Olsvig oqarpoq. Rini, tassagu taanna suliassartigu suliarivaa, Rinigu målinngilaq ippassaq. Taannagu tassa pingaarnerutikkamikku angajuminnut nukarlersaat Rini. Rini arsallaqqittukasiuvoq aamma ukua una Palu aamma siornatigut arsallaqqittukasiuvoq. Palu Eriksen Petersen. Aamma isiginnaartunut oqaatigisinnaavarput, KAK Klub Forumimi Facebookimi sideqarpoq. Taanna unamminerit inernerigallagaannik saqqummiisarpoq. Kiisilu aamma uani aaqqissuisut FC Asummiut qupperneqarpoq Facebookimi, taakkua unamminermi immikkoortumi siullermi, tassa unamminermi, qanoq oqartarpat, immaqa paasissutissat suliarisarpaat. Anføreriussaaq Nagdlunguami Peter Rosbach. Dommerissat ukua qiviariarutsigit Lars Kittimi, Nikolaj, ata, Aputsiaq Larsen. Nagdlunguakkut sukasarput Jens Uli Geisler, qeqqani dommeriussaaq, kiisilu sisamaattut Nikolaj Mathæussen. Nagdlunguakkut qaqortunik kiateqarput. GSS. Tassa ukua allattugassagut, allattupillallaariarlugit ilaa. GSS qorsuupput. Aallarteqqaassappullu GSS. Taakku piareeriartorpoq. Nummer 10, Aqqalu Sandgreen. Dommerip siggarnissaa utaqqiinnalerparput. Aallartinnissaanut pissanganaq qanoq sivisutigisumik akersuussinnaanersoq GSS-i. Ilumut. Nallunnguakkormiut sukataartariaqarput assut aamma. Taamaappoq tassa holdit sisamat taakkua naligiingajallutik imaluunniit to, tre, fire naligiingajallutik inisseqqigami pointiminnik naligiittooriasaassagaluarunik målit apeqqutaalersorujussuussaapput. GSS massakkut periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaani. Saamiata tungaanut Malik Jeremiassen. Nuka Peter. Qaanagu naamik. Palu. Siornganut. Aana. Arsaq illersuisuisartorpaat. Taamaalilluni feltip silatinnguani. Aana takulaartigu. Nummer 19-i. Patrick Larsen. Attortooraa. Feltip silatinnguaninngaanniit måleriartussanngorput soorlu Palu piareersimasoq misiliissalluni. Eriksen. Pissanganaq iluatsitsisinnaavaa aamma. Aana. Aana, aamma. Kisianni måli saneqqutiinnarlugit. Nallunnguakkut arsamik ingerlatsipput Hans Peter Bars. Kingukanneq. Peter Rosbach. Patrick Larsen. Siumut tunniuteriakkani iluatsinnagu. Kingumut utertinneqartoq. Peter Rosbachimut. Mik Holm isersimaqqaarpoq. Uani Inuujuk Ostermann Søholm ippassaq eqqumini anniallassimagami isersimaqataaqqaanngilaq. Aap, tassa Malik Jeremiassen nummer 9. Forsvarimi qeqqanut inississimavoq. GSS periarfissarsiulerpoq massakkut saamiata tungaaniit qulaatigut qeqqata tungaanut. Aqqalu Sandgreen. Aap, siulliuniartoq. Kuutaap peeriaraluaraat Nallunnguarmiut tiguaat Nikki Reimer. Aamma iluatsinngikkaat aallaqqaataaniit Isak Høy. Peter Rosbach. Saamiata tungaanut Patrickimut. Timut. Lars Erik. Patrick. Saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq tassa. Tunioraatingaarlugu Suulut salloqittaalaarluni ingerlaniarsarivoq. Lars Erimut. Utimut Markus. Akornuserneqalaaraluarluni ingerlatiinnarpaa dommerip. Isak Høy, talerpiata tungaanut, Bruno Sandgreen. Bruno periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmann, Markus Jensen, Nick Reimer. Aputia Gabrielsenimut. Aana. Qeqqanut. Ai, tunisaqarani. Uggornartorulaarunarpaat kisianni arsaanivoq. Ilummut naloriutsissapput GSS. Bent Salling aamma isersimaqqaanngilaq qitimigut ippigusukkami. GSS-imi arlaqarnerarpaat arsarsinnaanngitsut ullumikkut. Ajoqusinnginniartussammi arsartui. Suu. Aamma ilai sapaatiuppamut. Suu. Sipaarneqaramik. Kuno Eriksen Petersen. Lars Ole Olsen, GSS periarfissarsiorput, Palu Eriksen Petersen, Nuki Frederiksen, Kunuti, kingumukanneq, Kunuti Kleemann, periarfissarsiorpoq aajuna. Lars Ole Olsen, Hans Brummerstedt. GSS-ikkut aamma arsalerillaqqitaakasiugami imatut soorlu tunniutiinnarlutik uniinnarlutik arsanngillat. Suu. Aamma sungiusimalaarpaat timi atorlugu arsaarsinnaaneq. Aap. Aajuna Søren Kreutzmann kisianni sakkortunaarlugu Malik Jeremiassenip arsaaffiup talerpiata tungaanut kisianni siulliuffigineqarluni Mik Holm. Mikki Hans Brummerstedtimut tunniuteriakkani iluatsinnagu arsaanisoq Nagdlunguup sukkasuumik ilummut naloriuppaa. Hans Peter Bars. Lars-Erik Markus Jensen. Søren Kreutzmann. Kingumut Hans Peter Barsimut. Hans Peter qeqqanut. Ala. Kisianni utaqqisoqarsimasoq Aputsiaq Larsen. Nappaavoq Markus Jensen utaqqisimagami. Ippassaq maluginiakkatta ilaat aamma arsarluartorujussuaq Kaali Lund Mathiussen massakkut anisimaqqaarpoq Isak Høy qeqqaniilluni. Kaali Lund oqaloqatigillatsiarakku ujalluni annerigai inissumi iluani taama oqarluaannarani lysken taama taasarunarpat. Ilungersorsimanermi immaqa. Aap. Lars-Erik tunniunnerlioraa Kunuuti Kleemann tunniutiinnanngilaq Nukki. Mik Holm. Nuannarineqavittaarami taamatut. Ima. Issua akulloqqutsikkaangata. Suu. Pointeqartaraluarpata. Aputsiaq Gabrielsen iluatsitsinani. Nagdlunguakkut tunioraannertik imatut iluatsippallaanngilaat massakkut minutsit arfinillit siulliit. Ingerlallualaaleriarunik arsartutigalannguilaarnerat immaqa sungiutilaariarunik arpaffiit naatsorsuutigaara iluatsitaarinerulissasut. Tunioralluarnerulissasut. Hans Brummerstedt. Lars-Erik Reimer, Søren Kreutzmannimut. Nick Reimer. Kisianni Lars-Erik angumeralugu. Lars-Erik arsamik. Nick Reimerimut marluliaqatiminut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnagu arsaanisoq målspark. GSS-imut. Markus Jensen. Pissanganaq. Hans Peter Bars. Patrick Larsen. Misiliigaluarpoq målimiittoq Søren Olsvig. Piareersimavoq. Tamatumuuna Søren Olsvig Kreutzmannilu paarlaatinngilakka suli. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq arpatassiilluni Nick Reimer kisianni utaqqisimavoq. Tassa una GSS maani unammersuarnermi arsaqattaarnerminnermuni kiatillit massakkut assersuisuniittoq Malik Jeremiassen saavani arsallattaaraluarpoq. Arsaaffik tamakkilerunnarsivaa. Suu. Midtbaneiulluni forsvariulluni. Målimiittoq. Siukkami. Amigaatigivaa. Suu, siukkami aamma unamminerit siulliit siukkami arsarami. Ukua GSS-ikkut periarfissarsiorpoq Kunuuti Kleemann. Palu Eriksen Petersen. Lars Ole Olsenimut. Sisimiut seqinneraluarluni kisianni Pujoq putsileriartorami. Avannilaarlunilu aasiit. Aajuna Aputsiaq Gabrielsenip. Nick Reimer. Qanoq iliussanerpa? Kuutaap soorlu nalerpalunngikkaa saamimi måleriarnissaa, saamia kisiat assersorniarsariva. Kisianni ammarsaarneqarluni. Suli taakaniilaavoq Asuki. Isak Høy. Ronny Sandgren. Hans Peter Bars. Patrick Larsen. Lars Erik Reimer. Taakku marlulissat normuit utaqqisimaalaartarpakka taanissaanut. Assigiinnermik. Paarlaakkaluarutsigit immaqa maluginavianngilat. Nuki Frederiksen tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa. Nallunnguarmiut arsamik ingerlatsipput, Isak Høy. Nummer 20-mik kiatilik. Arsaq Palup anisippaa. Nallunnguaq ilumut nalorujuttissaaq nummer 10-mik kiatilik Bruno Sandgren. Markus Jensen. Qeqqanut. Nick, ala, måli qulaallugit. Aana aqqissinneranik takussavarput Markus Jensenip qeqqanuugaa. Assersuisut marluk qulaatilaalaarlugit pissippoq Nikki. Isak Høy. Gabriel Petersen. Tullatuarpa, aat. Suu, kisianni tassa unamminerup siuliani aamma illit oqaatigisarpit pingaaruteqartoq målimiit taamatut ilaatittarnissaa. Suu. Arsaannermut. Isak Høy. Patrick Larsen. Søren Kreutzmann. Saaqilagaangami. Qeqqanut Nick Reimer. Malik Jeremiassen eqquinnarlugu. Nallunnguaq ilumut nalutsissaaq. Arsaq pingasut. Arsassaaleqisoqanngilaq. Aqqalu Sandgren. Aamma assammik arsallaqqittukasik ilisarisimavarput. Kuno Petersen. Bruno. Aputsiaq tigugaa Bruno kingumut, Aputsiamoorneqaqqippoq, periarfissarsiorpoq aajuna. Kiap Markus Jensen, Malik Jeremiassen siulliuffigalugu. Kuno Petersen. Kunuuti Kleemann. Markus Jensen. Qeqqanoorivoq. Nick Reimer, målimiit eqquinnarlugu. Isimilluaraluaqa. Aana arriitsinnerani makkup qeqqanoorugaa. Nick Reimerip Assut maluginiarpara illup iluani futsalertoqarnerani ukua qatanngutigiit Reimarikkut marlulissat klubbini allamiikkami Nagdlunguamiinnatik Nagdlunguup maqaasivai. Pissangaginikuugakku Nagdlunguamiissanersut aamma atorluavippaat. Taama tassami arsallaqitsigisut klubbit suulluunniit maqaasissavai iligisartagarinikuusaat. Lars Ole Olsen, Aqqalu Sandgren, Hans Brummerstedt, Lars Ole Olsen utaqqisimavoq. Målimiittoq kisernerukkaluaqaa. Ala. Ala. 17-17-imut SMS-ersinnaavusi. Uatsiuna takoqqalaarlugu. Tassa ilungersorput. Søren Kreutzmann. Nick Reimer, Søren Kreutzmann, Nick Reimer. Markus Jensen, paarina kisianni aamma utaqqivoq. Iluatsinni alerpaat minutsit 15 siulliit Nagdlunguaq. Suli isertitaqanngilaq naak immaqa GSS-imit ingerlalluarnerusinnaanera eqqoriarneqarsinnaagaluartoq kisianni aamma GSS-ikkut piareersarluarsimapput imatut tunniutiinnarlutik arsanngillat. Suu naamik. Tassa taanna utaqqimaariarlutik sukkasuumik saassusseriasaarniartarneq kontra atorniarlugu oqalukkamik. Kisianni tassa målertinnaveersaarlugit taavalu målerfigitissagunik sapinngisamik annikinnerpaamik målerfigitissinnaanertik eqqartorsimavaat. Immaqa aamma arsartuminnik anniartunillu isaasalerlugu sipaanngikkaluaruni immaqa aamma sakkortunerulaartarsinnaallutik suli. Suu. Tamaasalu ilagisimagaluarunikkit Sisimiunut arsartutik. Arsartut qulingiluanerarunarpaat amigaatigigaat. Lars-Erik Reimer. Arpatassini iluatsinngitsoq Mik Holm. GSS-imi arsaaffiup talerpiata tungaatigut tikissimaneqarani periarfissarsiorpoq. Arpatassiilluni. Kisianni Peter Rosbach inissisimalluarpoq. Nick Reimer. Saavaat tungaani tunioraanniarnertik Nagdlunguakkut. Tusaasinnaavara tassa sungiusaasuata sinaatigut saassussitikkusuttaqattaaraluarai, suaartaraluarpai sinaatigut ingerlassasut. Arsartuasi qeqqa aqqusaarniarsarisaqattaarpaa massakkut. Eqqannguatsinni issiagami sungiusaasuat ikiortaalu. Aammalu ikiortaani pikinnani. Suu. Ukiorpaalukkasinni aamma Nagdlunguami arsartartuunikoq Lars-Erik Gabrielsen. Niels Thomsenimut ikiortaavoq. Markus Jensen. Aputsiaq qeqqanut Maliup angumeralugu peerpaa. Uani minutsini 18-ini siullerni naatsorsuutigiviuk tassami. Unamminerup taamatut ingerlanissaa, tassa sioqqutilaarlugu sungiusaasuit oqaluunnikuuvutit. Tassa sukataarumallutik oqalukkamik naatsorsuutigiinnarsinnaavoq målertinnaveersaarlaarnissaat qaqugu tungaanuunersoq apeqqutaaginnarpoq. Unammineq tamakkersinnaavaa taammaak tassa aamma apeqqut. Ukua Nagdlunguarmiut qasusuippalunneroqigamik holdini aamma allanut naleqqiullugit taamalu sukkaqigamik taamaammat apeqqutaaginnarpoq qanoq sivisutigisumik målertinnaveersaaqqaarnissaat. Aamma målingingaalerunik imaassinnaagami Nagdlunguaq ila ulappusertoortoq angumersinniarluni kisianni taamaanissaa ilumaginngikkaluarpara. Sinaata tungaanut Markus Jensen qeqqanooraluni. Ana, ana. Ala. Aputsiaq Gabrielsen ajunngivissimik aamma niaqqummikkaluarpaa kisianni Søren Olsvig Piareersimavoq, aajuna arriillisinnerani takussavarput. Makkup. Qallallugu niaqqumitassikkaluarpaa. Aamma inissikkaluarpaa niaqquminik. Bruno Sandgren. Markus Jensen. Assorsuaq. GSS-ikkut nalunngilaat kikkut Nagdlunguami taamatut saassussisaqattaarsinnaanersut. Lars-Erik. Kisianni måleriaraluarnermini akornuserneqarami arsaaffiup saamiata tungaanut qeqqanoorisoqassooq. Søren Kreutzmann. Pissanganaq. Qanormita, qanoruna una inerneqassava? Aammalumi tassami. Lars-Erik Reimer. Niaqquminik isertillugu. Minutsit 21 ingerlareersullu Nagdlunguaq N-48 siuarpoq, GSS suli isertitaqanngitsoq aajuna takuarput. Søren Kreutzmannip qeqqanuugaa Lars-Erik Reimerip ajunngivissumik tikissimaneqarpiarpallaarani, imaluunniit akornusersorneqarpallaarani. Yes. N-48 målernertik eqeersaatigiinnassavaat. Aap. Tassa qujanartumik uani taamatut unammersuarnerup ingerlanerani dommerit ungasinngisarigatsigit aalajangiineri allallu suleqatigiillattaarlugit. ISC-ssutigilaarigaana sanitsinni allammat fire dommeriusoq Nikolaj Mathæussen. Bruno Sandgren. Nikki makku illuatungaanut aallartoorami. Aajuna. Isak Høy. Sanitsinniittut tusaagatsigit naluara ilissi tusaanerisi. Oqaluutillattaartaramik. Aajuna niaqquminnik måliminniittumut Gabriel Petersen. Nick Reimer. Kisianni Kunuuti Kleemann inissisimalluarpoq, akornusersorneqarporli. Arsaq anivoq. Indkast. Illuatungaanut Patrick Larsen. Aamma aajuna arpatasseqqiinnarlugu, qanormigooq, kisianni Malik Jeremiassenip siulliuffigivaa. Tassa taanna tunuata tungaani arsartut ilungersorput, målit annertusinnaveersaarlugit. Sulingaatsiarnissaat naatsorsuutigisariaqassavaat. Søren Kreutzmann qeqqanoorserialerpoq. Qutsiakkut. Hans Peter Bars. Kisianni aamma Mik Holm inissisimalluarpoq. Målinut isilersoq niaqqummillugu asserpaa. Markus Jensen. Lars Erik, Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann qeqqanut kisiat tunisaqarani. Hans Peter Bars. Bruno Sandgren, Isak Høy. Aputsiaq Gabrielsen. Hans Peter Bars. Søren Kreutzmann. Angumerissanerpaa, naamik. Aajuna arriitsinnerani qeqqanoorinerat takuarput. Nummer 21, Hans Peter Bars, niaqqummikluaraluarpaa. Tunuani kaajatallakkamiuk. Frispark arsartarfiup qeqqaninngaanniit GSS-imut. Taakku Kunuuti isimitsinialerpoq. Kunuuti qutsiakkut arsaaffiup saamiata tungaatigut, saamiata tungaanut, kisianni periarneqanngitsoq Gabriel Petersenip siulliuffigalugu. Patrick Larsenimut arsaaffiup saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Arpatassiilluni Søren Kreutzmann. Kisianni arsaq anivoq. Minutsit 25, 26 ingerlareersullu GSS arsartumik paarlaaniarluni aqutsisuisa ilaat Anguteq Grønvold aana nalunaariartorpoq. Takusinnaavarput anillatsinniaraat Mik Holm isertillugulu nummer 17 Malik Jeremiassen. Bruni Sandgren. Nick Reimer. Kisianni GSS-ikkut qeqqani, arsaaffiup qeqqata tungaani assersuilluarput. Peter Rosbach. Aputsiaq Gabrielsen. Kisianni tunisinerliorluni Nukke Frederiksen, Lars Ole Olsen. Palu Eriksen, Kunuuti Kleemann, Lars Ole Olsen. Palumut. Palu siumukanneq Kunuuti Kleemannimut. Brun Sandgren. Bruno tiguagamiuk malunnarpoq assut tunilassaaleqilaartartoq. Aamma isiginnaaginnartoortaramikku ilaasa sussanersoq. Aap. Patrick Larsen. Søren Kreutzmann. Kisianni Gude K. Olsen. Nummer 17-imik kiatilik Malik Jeremiassen. Ateriinnaasut marluk. Arsaaffimmi arsaqatigiilerput aappaa nummer 9, aappaa nummer 17. Mik Holm arlaatigut ippugusussimanerpa. Malik Jeremiassen iserpoq. Søren Kreutzmann qeqqanorissaaq. Gude K. Olsen siulliuffigalugu arsaq. Utersaartoq Nick Reimerip. Kisianni aamma akornusersorneqarluni. Palu sakkortuaakasimmik arsaq. Siumut kisianni arsaq anivoq. Isak Høy. Aputsiaq Gabrielsen. Hans Peter Bars. Nallunnguakkormiut imatut ullut siuliini arpaqattaarujussuanngillat arsamik paarinninngitsut. Paarinninngitsut. Suu. Bruno qeqqanoorivoq. Malik Jeremiassen. Malik assut akersuulluarpoq. Suu. Assorsuaq. Lars Ole aamma una nummer 23 kiatilik. Aap. Assersueqataajartoriarluni aamma saassusseqataasarpoq Søren Kreutzmann. Kisianni arsaq anilersoq. Søren Olsvig siulliuffigivaa. Halv timit siulliit. 30 minutsit ingerlareerput. Unamminermi siullermi Nagdlunguaq N-48 aamma GSS Nuumminngaanneersut unammisorivigagut. Uani Nagdlunguaq unamminermi ajugaassaguni finalimut aajuna ammaallugu Nikkili måli saneqqutiinnarlugit. 17-17-imut aana una takoqqaalaarlugu. Taakku ammaanneqaraluarpoq Nikki. Målit saneqqutiinnaramigit. 17-17-imut SMS-ersinnaavusi. GM-19 allaqqaariarlugu, arsartut atia allallugu ullormut quligiluariarlusi taasisinnaavusi. SMS-erneq ataaseq 8 koruuneqarpoq, Telep akiitsitaasoq qaavatigut. Nikki. Kisianni Aputsiaq. Misilippaa aamma, ai. Målimiittoq inissisimalluaqattaarpoq. Malik Jeremiassen. Søren Kreutzmann. Guutak K. Olsen assersuilluavippoq. Aputsiaq Gabrielsen qeqqanut. Tunisaqarani utersaartoq Søren Olsvig. Aajuna. Markus Jensen utaqqisimammat. Makku assut saavani utaqqillattaalaarpoq. Aatsaannguaq målmandi eqqortinnera takuukkaana. Aana ilungersorujussuanngikkaluarluni inissisimalluaqattaarami. Måleriarluni uggornarilaarnguatsiassavaat målimiittut inissisimalluaqattaarnera. Kunuuti Kleemann. Uani unammersuarnermi massakkut tallimassaanni nukipparujussuit tulleriit atoqattaarnikuuai Kunuuti Kleemannip. Søren Olsvig, Søren Kreutzmann, Lars-Erik Reimer, kisianni tunisaqarani. Tamarmimmi taamaapput nukipparujussuit atorpakka. Tassa sakkortusaqutaa kalaallit unammisarnerat, unammersuartarnerat taanna. Taava Tuluit Nunaanni unammersuarnerit aallartissapput ullumikkuminngaanniit Liverpoolikkut Norwichilu unammisussaapput. Taava taakkua sapaatip akunnikkaarlutik unammisaqattaartarput. Kalaallit sapaatip akunnerani ataatsimi kampit tallimat, kampit tallimat arfinillit. Taamatut Markus Jensen kisianni Søren Olsvig siuarpoq. Sullutimmi meerujuussappat kalaallit kampit tallimat, kampit arfinillit. Taama tassa New York Timesimi tusagassiortut maaniikkamik. Ai, aana kinaartippoq Kunuuti Kleemanni soorlu arsaq unikaallatsinneqarsinnaagunaraluartoq kisianni ingerlatiinnarneqarpoq. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Kuta K. Olsen assersuilluni. Qungasuni tiguaa. Aap. Tassa. Unikaallannerani arsaarniarnianngilaat ilartik makitseqqaalaarlugu. Unaana imaat eqqaalaarniarlugu tassa New York Timesimi tusagassiortut maaniikkamik taava ippassaanikkunni apersulaaraminnga assorsuaq taassuma tusagassiortut tupigigamitigut. Ullut, kampit ullormut pingasut. Taamatut malinnaaffigisarsinnaagigut assiliisullu aqutsisoqataasullu teknikkimik. New Yorkimi qasusuureertut, aa. Suu, illaatigilaarpaatigulluunniit. Nuannisaajusaartugut. Isak Høy siumut, Aputsiaq Gabrielsen, Nick Reimer, Nicky periarfissarsiorpoq, Aputsiaq Gabrielsenimut, Aputsiaq måleriassinerpaa, qeqqanoorpaa, Markus Jensen uniorluni. Søren Olsvig. Minutsit 35 ingerlareerput, aamma ilissi isiginnaartut taasisinnaavusi SMS-ikkut. Tassa 1717-imut SMS-ersinnaavusi, GM19 allaqqaariarlugu. Ateq naggataalu allallugu. Unamminerup tullia B-67 aamma IT-79 malinnaaffigissavagut, minutsillu siulliit KAK-minngaanneersoq maani nikorfaqatigiittalaarumaarpara minutsit marluk pingasut aaqqissuussineq pillugu. Lars Jørgen Petersen. Aamma unamminerup kingulliup aallartinnerani tassa Eqaluk 54 aamma G-44 aaqqissuisuninngaanneersut FC Asummiuni René Frederiksen aamma taamatut arsarnerup aallartinnerani maani nikorfaqatigiittalaarumaarpara. Aajuku, kisianni Kuutak inissisimalluarpoq aasiit. Kuutak K. Olsen. Attorneraraluarpaa tatakulu takulaartigu arriitsinnerani. Assut takujuminaalaarami. Aana. Naamik. Målspark. Målsparkikalattorujussuussaaq. Suu. Suulut. Kusitsikkaluttuinnaallutillu aqisai. Aat, aana, Aputsiaq Gabrielsen talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Saneqquteriarlugu qeqqanut. Aamma qutsinaarlugu qeqqanuukkani. Mål nappasuat isumaqataarpalugani aamma tukiinnarpaa. Søren Olsvig, tassa minutsit arlaqanngitsut qaangiummata målsparkerami aana målsparkeqqippoq. Hans Brummerstedt, Kuno Petersen. Aamma. Aqqalu Arpattup isiginani tunigamiuk. Markus Jensen. Lars-Erik Reimer. Søren Olsvig. Søren Kreutzmann. Akisaapassaa taalersiorpara. Nillasungajalaalaarpoq kisianni seqineq qinngoqqanera kiakkami nikorfaffigisatsinni. Kisianni arsaaffiup iluani taamatut aalaffigalugu kialaarpasippassuk. Suu. Aputsiaq Gabrielsen. Iluatsinngilat. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Hans Peter Bars. Måli qulaallugit. Patrikki. Søren Kreutzmann. Qanormigooq. Oqilasuukasiusarpoq taanna aamma. Aana. Markus Jensen aamma isertillugu. Makku uani isertitaa siulleq. Søren Kreutzmannip assisterpaa. Aajuna takussavarput. Markus Jensen. Saamimminik. Målimiittoq Søren Olsvig. Qisuarianngitsorluunniit. Kisianni minutsit ukua 40 siulliit soorlu imatut, qanoq oqartarpat. Eqqississimakannersumik unammisut. Tassa immaqa GSS ilungersortorujussuugunaraluarpoq kisianni akersuuttorujussuuvoq. Aap. Suu. Bruno Sandgren. Lars-Erik Reimer. Isak Høy. Markus Jensen. Søren Kreutzmann. Kisianni Malik Jeremiassen assersuilluni piareersimavoq. Aammalu illuatungaani Patrick Larsen. Minutsit tallimat missaat qaangiuppata unamminerup immikkoortuata siulliuna naammassissaaq. Nallunnguaq maannakkut marloraaqqavoq, Lars-Erik Reimer aamma Markus Jensen isertitsisoralugit. Kunuuti Kleemann, Lars Ole Olsen, Søren Kreutzmann, Isak Høy, Patrick Larsen, Hans Peter Bars, Markus Jensen, kisianni Malik Jeremiassen aamma inissisimalluarpoq assersuisuni. Utersaartoq Nallunnguup tiguaa Markus Jensen kingumut, Isak Høy, Hans Peter Barsimut, Søren Kreutzmann arsaaffiup saamiata tungaatigut, kingumukanneq Hans Peter Barsimut, Hans Peter siumukanneq Markus Jensenimut, Markus Jensen qeqqanoorivoq, kisianni Malik Jeremiassen aasiit inissisimalluarpoq, Kuda K. Olsen siumut Aqqalu Sandgren tunillugu kisianni Aqqalup arsaq iluatsinnagu, Lars-Erik Reimer, Isak Høy, Peter Rausbach, arsaaffiup qeqqatigut, talerpiata tungaatigut, Bruno Sandgren, Lars-Erik Reimer, Søren Kreutzmann, Patrick Larsenimut, kisianni GSS-imi arsartup siulliuffiginngitsoorpaa. Nick Reimer aamma isertitsivoq, Nallunnguaq pingasoraartillugu. Minutsit 41 qaangiuttut ippassaq måleqattaangaatsiarnikuuvoq Nicky. Aamma takussavarput. Saamimminik. Malik Jeremiassen peeriaraluakkani iluatsinngitsoorlugu Nicky tungaannaanut peeramiuk. Taamaalilluni Nicky periarfissanngitsoorami pissarsivoq. GSS arsamik aallartitseqqipput. Malik Jeremiassen, Malik Jeremiassenimut. Nuki Frederiksen, Malik Jeremiassen. Sinanik qeqqanoorseriassapput Nallunnguaq. Taakkualu Søren Kreutzmann. Soorlu niniapallanniaraana aana Markus Jensen. Utimut suulummut aamma iluatsinngilaat. GSS arsaq tiguamiuk. Siumooriaraa suli akornuserpaa, indkast GSS-imut. Kinaana Kunuuti Kleemann. Lars Ole Olsenimut. Tassa immaqa oqarsinnaavoq GSS-ikkut pilersaarutertik iluatseqqavaat massakkumut. Tassami måli amerlavallaanngillat isertitaat, ilungersortorujussuupput illersuiniarlutik. Suu. Patrick Larsen. Aana Markus Jensen, taku qeqqanut Lars-Erik Reimer, aamma kisianni Kunuuti Kleemann utersaartoq Søren Kreutzmann, aamma Søren Olsvig piareersimalluni. Kingumut sakkortuumik aakasimmik kisianni aamma målimiittoq inissisimalluarpoq, qassaa. Aamma aajuku suli saassussinera ingerlavoq. Søren Kreutzmann arsarlianivoq. Naqorpa. Nuanni. Arrasinnerani takulaaratsigu. Aajuna. Bruno tunumut. Qissiulluni sakkortungaatsiamik. Suu. Søren Olsvig inissisimalluarpoq. Minutsini qassinik ilasissamaarnersut ilassutissaqanngilaq. Aap, ilassuteqanngilaq. Målmandi aana kiserngorullugu. Aamma iserpoq. Markus Jensen. Nick Reimer. Tassa taakkuupput Nagdlunguup siukkai. Makkorsip uani isertitamisi aappassaat aana tassa. Målmandi kiserngorteqqagaluarlugu apeqqutaatinngilaa kia isertikkaluaruniuk. Suu. Tassa periarfissaginnermut. Ilisarnaatigigamiuk Nikki taanna uanilu nammersuarnermi taanna. Suu. Nammineq periarfissaqaraluarluni kisianni aamma tunioraalluni. Suu. Allanik målertitsilluni taamaammat Nagdlunguup pisariaqartittorujussuuaa, Nikki. Suu. Ilassuserneqarnikuunngikkaluartoq. Ingerlaarput. Dommerip nalunaaqutani nakkutigisorujussuuaa siggaliivikkunnarsivoq. Kuno Petersen assut aamma ilungersorpoq uani unamminermi. Taamaalillunilu siggarpoq. Jens Ole Geisler immikkoortoq aappaa aallarteqqileriarpat maanngaanniit malinnaanerput uterfigeqqissavarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitilaasi qaavatigut 8-kooruneqarpoq. KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitsinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radioa. Peqataalluarisi.